Monale aakiintu oyali ngaa haya lombwelwa kutya naangale ando nkene wuli omulumentu oteya a langelele kaayeni. Wuli megumbo lyatate goye nameme goye nenge lyaatekuli yoye ndele ongoye ishewe to eta omulumentu mondunda. Oshafa ngaa shali oshisithahoni ongoye ho eta omulumentu megumbo. Andola mpa tashi vulika ongoye ngaa toyi hwi. Ishewe monale omuntu ngele owayi nee omukadhona wayi ngaa hwiya waka langelela iho ziko owala to ithele to itala poompanda ongula onene ndele owa talika nokaavali yoye toya megumbo. Oshafa ngaa shali shili ngeyi kutya oho ziko ngaa ho galuluka ngaa ethimbo ndiya lyoondjuhwa tadhi zi koshikuku aantu itaye ku mono. Oshikwawo monale aakiintu kayali ya uthwa wu kale hamu kondjele aalumentu nande owu kale wa hokanwa nande owu kale wa gondwa kutya owu kale nee wa valithwa ndele to uvu taku tiwa ngaa anuwa okuna po gumwe. Hangweye ho ka shokodhola mukweni wu ke mu kongele omahokololo. Kasha li hashi ningwa. Kapwa li uupote mbo wa tya ngawo nale. Ndele naangu nakuvalithwa ke na uupote woku ka hinda omukulukadhi ngwiya a hokanwa ngwi. Nando okwe mu mono mpo nokuli thimbo limwe, ota endelele a ye. Oshoka monale otaku tiwa nyamukweni iha hambelelwa teya. Shoka ku shi kutya oku unine shike. Oshikwawo, ino kala ho zi megumbo inoo pita pondjugo yanyoko. Megumbo ngele omu na ondjugo kutya owa tekulwa kunyokokulu, pita pondjugo ndee to yi. Ngele owa tala oshinyanga shondjugo, oshinyanga shimwe shi na elago nayi. Okaana taka zalekwa ondiwi ohaka zalekelwa poshinyanga shondjugo. Omufuko ta yi kongeleka ta lalekwa a ka hokane, oha lile onguta poshinyanga shondjugo. Ngweye omukiintu wa humbata oluvalo, kala ho piti poshinyanga shondjugo, kala ho piti pondjugo yanyoko, yanyokokulu, yomutekuli goye. Oshikwawo, ngele owa pewa oshikutu kuho nenge kunyoko, edhilo lyoye we li pewa kunyoko, shi kwata nuukeka. Omukiintu nangweye, to vulu ngaa okupewa ohema yoontulo ngaa kumeme goye? Taamba ohema ndji. Ino yi ekelahi, ngweye ino yi gandja po. Monale omukiintu ota kunkililwa ngaa taku tiwa ngaa ando ona kale ngaa ena ontulo. Ino kala owala wi ininga ho popi shaashoka, ho hokolola niinima mbyo inayi pumbwa okuhokololwa. Ya, omulumentu naye ota vulu okutya ayi ine hala omukulukadhi gombudhi oshili. Oshikwawo, omukiintu kala ngaa ho yi pomasiga. Wa tekulwa megumbo ngaa pomasiga mpo otashi ku pe elago. Oshikwawo, ino kala ho zi megumbo inoo laleka omukiintu nangweye. To zi megumbo inoo laleka nge, aaye. Lombwela ooho nanyoko, lombwela aatekuli yoye. Inaku tiwa nee wu popye omahokololo ogendjigendji kutya oto yi peni. Oto popi ngaa, tate nameme, otandi zi po ndu uka ko, ashike otandi ningi ko omasiku gane, otandi galuka owala owikenda tayi ya. Tashi ti naampa to yi, omuvali ota ende ta galikana, Kalunga kesilohenda gamena okaana ketu. Omuntu ho ende wu li moompadhi dhegalikano lyaavali yoye, owu na elago nayi. Itaku tiwa nee ngele oto landula omilandu ndhono dhi li po, ito yi momapuko, oshoka iikungulu yuuyuni aluhe oyi na owala okupepa. Ombimbeli nayo otayi popi kutya iikungulu yuuyuni otayi ya. Oto ende mefuta lyomulilo, ashike omalaka gomulilo itage ku fike po. Oto ende mefuta lyomeya, ashike omakuthikuthi gomeya itage ku faalele. Itashi ti omaudhigu nomaupyakadhi monkalamwenyo ito ga tsakaneke. Oto ga tsakaneke, ndele otashi vulika aluhe oto henuka ala. Oshikwawo, omukiintu ino kala wi ininga ho tuku aantu. Wi ininga ala go ino isimaneka. Shampa ala wi isimaneke ngoye mwene, aantu nayo otaye ku simaneke ala. Oshikwawo, kala ho pulakene omakumagidho gaavali yoye. Ga landula. Uuteku mboka wa tekulilwa kaavali yoye ino wu kanitha. Omuwambo osho ta tumbula, Hampundja a kula nahe, hambambi ya putuka nayina, ihayi li uukola wokoshivando ulula. Ashike ngele owa hututha shono wa lombwelwa kaavali yoye, oshoka aantu yamwe ohaya ti ngaye onda maala. Ngele owa maala omutse goye ngaashi to ti owa maala, to mono nande iilonga yoye, to iningi gwiipala, to iningi gomalovu, to iningi gokweendagula, to iningi gokwaahena ko nasha, oto ki iyadha to li uukola wokoshivanda wo ulula. E to wu nyemene mo. Ndele shaa we wu nyemene mo owu na oku wu toola mo. E to ki iyadha to gwile mepunduko. Ethimbo limwe aantu otaya ti oya logwa. Itandi popile aalodhi, oko ye li yo ohaya li aantu shili. Ndele pampito dhimwe, ethimbo limwe opu na shi wa ningwa. Ethimbo limwe ongweye mwene wi iyokele omakala gomulilo omapyu pokati komutse goye ngoye mwene. Molwomaihumbato goye, molwokwaahalombwelwa koye, molwondhino yoye wa dhina aakuluntu yoye. Nosho wo omaholela goye. Ino ininga ko okukala ho yamukula ooho nanyoko, e to ya tuku anuwa e to ya tenteke mpee. Ihashi ningwa, oto iyetele omipya.